jamani. Ani muri vile vyagenze gute? Je mani ujya munsi. Hirya yejo. Reka abana hajya nagiye mu rugo mudemaza. Uzi ibintu byakurikiye. Naramubinze yenda muraba zijyana idiziwe. Cyane rero tuba tugenda turamukurikiye. Alo? Ego ni sawa. Namwe gute? Sa? Ari mu bitaro. Vyagenze gute? Okay, sawa reka ndabe nyene ndabigenza. Reka ndabe ko ndonka abo nsaba mahera. Saba ubufasha ndaza kubabwira ingene bimeze. Sawa. Jama yangu bigenze gute ko mbona umengo uhinduka? Okay, mani burya kweri bahije ku telefone bambwira ko sister bwaye bamushize mu bitaro. Kandi n'ingorane nta nijana afise mani. Mani nivyo? Yego kwera. Oya, biri seriye mani. Habwo murabe nyene ikintu mumufasha. Dukusanye nimba hari ikintu mufise mumfashe ndabico no bikorako. Jama yangu ni murabe dufashe umuntu burya umuntu n'ubundi mwabantu mwibibazo bije tuba twese tubigize. Mani nivyo kweri burya turabe nyene murabe umuntu umwe wese uko ahagaze murabe ico mumfasha. Man, je kanda uko ukuntu nifashe rabe yuko umugurira n'amata reka turabe tumufashe ko n'agasukari karakeneye burya ku muntu agwaye. Je majoni hatari imana irabushire Kira kwera urabe uko womufasha. Shama akaza burya umuntu agirwa n'undi. Man hanaho Fashanya mdogo ngiragira gucore nka za 30,000. None nawe gute mutakuta ko atakintu bwiye. Apishe byashikiye ntuwabime. Man newe ko ari wari kuduha amahede meza nka yaraho bigenze gute? Oya gufashanya byo nta utazi ko ari byiza nanje nari gufasha burya no kubera. Man mufashe ndake we mbogo gufashanya burya nawe hanyuma uzoshika usanga umuntu ariko aragufasha byaguhana. Burya igihe wavuga ngo dufashanye amajambo gusa. Samajambo none ntimumufashe John ibikorwa bitatu. Ego turamufashe none we ngaho umufashije. Aho isabune n'amasabune n'amasukari ntibirimo umuntu ari mu bitaro sivyake. Ayo masabune ni we wayatanze. Wambwawe ne ko wabitanze. Nawe rero abugira umuntu ari mu bitaro. Mani urimbwa yose kuma kwera atacufise cyane. Cyane nuko twamuhaye. Urazi. Je ndakunda kwibagira amahera mu mpuzu. Eka ndawe basi yo kuno maraye. Ego shagenda urabe no kuri genda urabuzoba. Ayo mahera wibagiye mu mufuko wibagira mu mpuzu nta kintu yo mufasha kweri. Abakene nuko muvuganye nta mahera. Mani hakuba impuzu kwa mu manager rega kwari we twemera usanga yibagiriye nk'ibihumbi 200. Nagenda asopiza mpuzu ziwe turarabe byazana. Nanje sinabura icyo mfashe. Uzanye ijana rishasha. Ariko nawe nabonye mwirishaje. Ni $1 cyangwa ni $1. Mani iryo jana ryawe nero turabe. Aha nta sabune y'ijana irimo. Uryo wowe urwaye nkakuzanira isabune hari icyo. Abantu Muyogeje isuku. Abantu baranatinyuka. Bakusukuriki. Mani gusa nimba rero wari ufise ni byiza. Nimba yatanze. Nimba utanze ijana ubikuye ku mutima. Ariko wari ufise. Mani Shamani urumbono rega nivyo burya ikintu cyose utanze uri kurafasha umuntu ubikuye ku mutima. Kiba ari cyagaciro ubikuye ku mutima. Aho rero iryo jana urarishimye. Nengirehe gasha. Uyu mujama kwari ndamubonye yikura impuzu gusa agiye kuryama. Mani ingani kutanze ewe. Bibaho mani wasanga ari umukene ari ryafise.
ntashiba reka tubifate uko mane nese tsawe ntuja kumuraba none ibi bibonetse nyene najago duce tugenda mande duce kwa James kwira amahera kurya amahera yego mane twe tuvugwa mu izina tugende tugende ndumva umunsi ugira ugende neza banza muhagarare mugabo Jesse numva ingene aya mahera tugiye kujya avuye dogo n'ubuntu bw'Imana aho no munsi Imana ntigira inzu ikomoka ubuntu bw'Imana Imana igaburira wishatse mutana none ubu uyuribagiye ko wagira uje kubitara ahubwo rero n'ujya mu sister we yose arayarishe naho bamuca 1,000 turayariha amahera yabonetse kweri mugabo burya ntuzi ko harose akazi mu kiweneje kiraha amahera yo none kwivuza wewe ko wavuze ko Kenye atani ikintu washoboye Ego kudufasha ndakenye. reka tugende rero dufuraye n'umuntu akuguriye akantu ntiwokanye mundindire gatoyi ndaje mani nyareke ntusange twaborewe ihute majo murazi rero amahera nakikanye walayi mana yo ubu tuyakenyereye mani zibakaraje jama yange ivyo nivyo munkoreye kwe tukoze ibiki nibiki tukoze ibiki amahera nari nateguye kuja kuranguza niyo mu nta mahera we wari Mani umwe yazanye urumva jama mani uri mudanda jama mahera yanje ndayakira ahubwo nagare ngatire we peti yangu ero nkwereye bura ni byose twabigize kubera tukuzi ukuntu meze inoti twazikikanye kubera wase kuyazana aha tugiye kuyarya bye we power ntabwo tugiye rega dogo we power mwihoze wana twigiye